الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أقسم بالله قسما تساءلون عنه يوم القيامة كل ما يسكن في هذا الجسد من جن عاشق أو شيطان مارد أن يخرج منها توبة لله ورسوله إلا حرككم الله وعذبكم الله بسم الله الله أكبر ممن سكن وتكبر بسم الله أكبر ممن خدع وانكر بسم الله الله أكبر بسم الله أكبر بسم الله أكبر بسم الله أكبر أقسم بالله قسما تساءلون عنه يوم القيامة كل ما يسكن أقسم بالله قسما تساءلون عنه يوم القيامة كل ما يسكن في جسد من جن عاشق أو شيطان مارد أو خادم سير وصخرة أن يخرج منها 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 أن يخرج بسم الله أكبر مما حسد ومما حسد بسم الله أكبر ممن حسد وخسر قال فاخرج منها قال فاخرج منها فإنك رجيم قال فاخرج منها فإن عليك اللعنة إلى يوم الدين فإن عليك اللعنة فإن عليك اللعنة إلى يوم الدين فإن عليك اللعنة إلى يوم الدين فإن عليك اللعنة إلى يوم الدين السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك من ربك والذين يؤمنون بما أنزل إليك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر
فهل تعلمون منهم ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا من اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا بأنفسهم لو كانوا يعلمون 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لله ما في السماوات وما في الأرض ويتبر ما في أنفسكم ما توفوا يحاسبكم به الله فاغفر من يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من رب العالمين كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا إليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الساهرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الساهرين فانصرنا على القوم الظالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما الذي الله لا إله إلا هو الحي القيوم إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما الذي ondoka toka biidhnillah ondoka kwa ajili ya Allah ondoka kwa ajili ya Allah ondoka kwa ajili ya Allah toka kwa ajili ya Allah ondoka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala toka kwa ajili ya Allah toka kwa ajili ya Allah tosha kwa ajili ya Allah ondoka kwa ajili ya Allah ondoka kwa ajili ya Allah ondoka kwa kidosho yangu ondoka kwa ajili ya Allah ondoka kwa ajili ya Allah ondoka kwa ajili ya Allah toka kwa ajili ya Allah toka ya adu Allah toka kwa ajili ya Allah ondoka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala muogope Allah tabaraka wa taala muogope Allah tabaraka wa taala muogope Allah tabaraka wa taala haya ondoka kwa ajili ya Allah toka ondoka kabisa usirudi kile katika sehemu hii nenda huko ambako nyindo mnakuishi katika maisha yenu muogope Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama mtaulizwa na Allah tabaraka wa taala ya mashara aljini wal insi enyi majini na wanadamu enyi majini na wanadamu wote mtaulizwa na Allah tabaraka wa taala alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa yawminkum hadha mtaulizwa na Allah tabaraka wa taala muogopeni Allah tabaraka wa taala muogopeni Allah jalla jalalu tumcheni Allah tabaraka wa taala ondoka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala assalamu alaykum haujaondoka na tuongopea unamuongopea Allah tabaraka wa taala ukisema umetoka na haujatoka uje unamuongopea Allah tabaraka wa taala Allah tabaraka wa taala anasema qulu qawlan sadidan zungumzeni ukweli yusihikum amalakum Allah kutengenezeni mambo yenu kama unaondoka ondoka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na kama haujatoka tumkabidhi Allah tabaraka wa taala kwa sababu Allah ndio muweza Allah ndio aliyetuumba sisi Allah ndio muweza wa kila jambo kwa hiyo kama haujaondoka unatuongopea sisi leo unaiongopea nafsi yako na unamuongopea Allah tabaraka wa taala ondoka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala toka kwa ajili ya Allah toka kwa ajili ya Allah ondoka toka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala ondoka kwa ajili ya Allah ondoka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala ukhruj minha toka kwa ajili ya Allah ukhruj minha toka kwa ajili ya Allah toka kwa ajili ya Allah ukhruj minha toka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala ondoka kwa ajili ya Allah usururi kabisa hapa ondoka na usirejee hapa toka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala ondoka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala alhamdulillah rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim assalamu alaykum sana wakati Rashid mzima atakuja Najisiaje sasa Najisiaje Ndio nani
Asalamu alaykum. Najisikiaje sasa hivi wangu katika vitu vya kuzingatia ili Allah akijalie kuepusha na hii mitihani, sababu hii haina mmoja. Nasikia mahali zaidi kabisa kwa ajili ya Allah ushao. Ndio bado shi. Una kazi? Sema kuishi unayo. Takiwa uoe shaka wangu. Sababu haya mambo yanapita katika mitihani mingi. Sisi ni binadamu kama binadamu. Inawezekana umeenda sehemu kwa ajili ya kumkosea Allah, itakuwa ndio sababu ya kupata hii mitihani hii. Sawa shehe? Kwa itaidi shehe. Qur'an umesoma? Kidogo. Asubuhi baada ya swala pia tunasikia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu unaweza zile. Hakikisha asubuhi usome mara 100 ile. Sawa shehe? Ayatul Kursi unajua? Hakikisha umesoma Ayatul Kursi. Sawa shehe? Qul huwallahu ahad, tatu, qul a'udhu bi falaq, qul a'udhu bin nas, tatu. Bismillahil ladzi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis samaa'i. Unafahamu hizo? Basi itaidi tu kama basi itaidi la ilaha illa Allah la asubuhi na jioni itaidi shehe wangu. Sawa mwalimu wangu. Allah atakujalia, lakini wewe shehe wangu. Sawa shehe? Wewe mwalimu wangu ujiepushe sana na maasi. Sawa mwalimu. Na tujikinge sana maasi, ni sababu sana ya kusibiwa na hawa jamaa. Sawa ndugu yangu. Kwa inshallah kwa ajili ya Allah itaidi hayo shehe kusali kwa wakati, itaidi pia kudumu na huko. Sawa mwalimu. Haya, kamfikize Sheikh.